Lero pa Nyasa VoiceBox, pamene tipereka mpata kwa Amalawi kuti aziyankhulapo nkhani za ndale mosaona nkhope, mosakomera chipani, tabwera pano ndi mphunzitsi Katakwe kuchokera ku Independent Voice Malawi, amene akunena kuti anzathu ochikonda chipani cha Democratic Progressive Party ndi makhuluku amene khalidwe lomatenga Amalawi ngati zitsiru sadasiye, ndipo ichi ndi chifukwa chokwanira kuti chipani cha Democratic Progressive, DPP, chithetsedwe, ndipo chipani chimene chingathetse DPP ndi chipani chokhacho cha United Democratic Front, UDF. Tiyeni limodzi pano pa Nyasa VoiceBox, tamvera phunzitsi Katakwe kuti akuti bwanji pa nkhani imeneyi, ndipo akamaliza timati mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Maulemu apite kwena kupita maulemu ophunzitsi kutulukira pa bwalo lino la Independent Voice Malawi Group kuphunzitsa Amalawi. Ndifuna ndichisanthule bwinobwino chipani cha DPP, mmene chikuwaonera Amalawi kupepera, mmene chikuwathirira Amalawi uchisiru, mmene chikuwaonera Amalawi ngati ombwambwana. Peter Mutharika ndi munthu wokalamba, komanso achani ka DPP akudziwa zimenezo. Komano zikudabwisa zokuti a Peter Mutharika kumalo kumene amakasegula manifesto yawo sadapite kumene kuja, padali zifukwa. Chifukwa chachikulu choyambirira, a Peter Mutharika panopa akulephera kuyenda, akulephera kukwera ngakhale galimoto. Peter Mutharika akumachita kumunyamula ena uku ena uku ndikumuyika galimoto, kumuyika pa mpando. Izi ngakhale kumene akumanyamukira Peter Mutharika sikumakhala anthu ojambula, akumalesa, sikumakhala anthu ojambula. Anthu kumangozizimwa Peter Mutharika ali galimoto, komanso akubwerera ali galimoto, osasika ndikukhala pa mpando ndikumayankhula ndi masapota. Komano pamene akhalapo pakumakhala pomwepo, akumayenda galimoto, galimoto omweyo ikumabwerera pano kupita kumene iwo achokera. Kumeneko akumamunyamulanso kumuyika galimoto yaying'ono kumabwerera kwawo. Uku ndikuwatola Amalawi. Zija takhala tikunena zija kuti munthu uyu wakula kwambiri, wakalamba kwambiri, sangakwanisa kutumikira Amalawi, ndi zimenezi. Amalawi mwayamba kuzionera nokha, ndiye muone ukhuluku umene akupanga anthu awa a DPP, chifukwa anthuwa ndi madolo, anthu ndi mamafiya awa. Apapa nde ayitembenuza nkhani, akudziwa kuti ayaluka, dziko lonse lidziwa kuti a Peter Mutharika akulephera kudziyimirira mwa yekha, ndi ayitembenuza, ayisintha nkhani, akuti iyayi, akupangira chitetezo cha Peter Mutharika. Peter Mutharika ali ndi khalidwe lozikonda, losapita m'maliro, adayisintha, akuti iyayi, akuopera chitetezo. Ili ndi khalidwe la anthu a DPP lomatenga Amalawi ngati anthu opusa. Izi zikupitilira mu dziko muno. Ndife tikunena kuti chipanichi chikuyenera kuti chithesedwe. Othetsa chipani chimenechi ndinu a UDF, ndi amene muli ndi mphamvu zonse zothana nacho chipani chimenechi, chifukwa choti mwawandikana nacho kumeneko. Ngati pali zinthu zina zofunikira kuti chipani chimenechi muthandizidwe kuti chithesedwe motani, thandizo lilipo. Mupatsidwa madroni okwanira kuti chipani chimenechi muchimaliziretu, chifukwa ndi chipsinjo cha Malawi. Sitikufuna kuti Malawi muno chipani china chiziyendesera mabodza zinthu. Kodi anthu angati akukwanisa kunama panopa mukavotera anganamiza Malawi motani? Ndi makhuluku anthu amenewa. Nde muonenso kuchenjera kwa anthu amenewa. Chilima samakhala bwino ndi anthu awa a DPP wa, ndipo anthu amakhulupirira ambiri. Ikanakhala imfa ija inali yoti kapena ndiyochita kuwomberedwa kapena pa galimoto, kapena munthu uja kuti anachita kuwombedwa kapena mfuti, kapena pakanakhale pa chitsimikizo china chake choti Chilima uja wachita kuphedwa ngati mmene zidayendera za ngozi muja, chifukwa anthu ambiri amene sazitengera ndalezi amakhulupirira kuti imene ija idali ngozi, chifukwa choti siku limene kudachitikira ngozi, nthawi imeneyo, siku limenelo sikudache bwino, kudali chifunga kuchikangawa chimene chidapangisa kuti anthu amwamba ndi apasi kuvuta kulumikizana komanso kuziwa kuona kuti kodi signal yawo idathawa. Ndege idazungulira mwamba kwa nthawi itali, mafuta idatha, kenako idagwa pasi. Koma izi a DPP amazilowesa mundale kumayipisa dzina la anthu ena. Komano nkhani yayikulu ndiyoona kuti ngati awo amakhulupirira kuti imene ija idali imfa yochita kupanga, ineyo ndimanena kuti imfa imene ijayo ya Chilima, anthu amene adapha Chilima akhoza kukhala a DPP, chifukwa yoona kuti ndi amene sakafunisisa Chilima ali ndi moyo. Ndi anthu ake omwewa amene adapita pa maliro a Chilima kokapanga chipongwe maliro, kugenda bokosi la maliro. Anthu ake ndi omwewa, anthu ake ndi omwewa amene adachita matama pa maliro a Chilima, kulengezesa za chipepeso cha maliro boza kuti apereka a Peter Mutharika 1 billion, zili zaboza, atapereka 1 million. Anthu ake ndi omwewa, anthu ake omwewa ndi amene amavina pa maliro a Chilima, kudali kusangalala umejo, kukondwerera kuti Chilima wapita. Ndipo izi zitatha izi, Chilima uja atammaliza kumupha, adatumiza kumene kujako Kabambe. Mwezi omwewo tidamva kuti Kabambe akupita ku UTM. Ndipo tonse tidadziwa kuti Kabambe atumidwa ku UTM kuti akachitenga chipani, akachitenga chipanimo achilowetse mu DPP. Akachilowetsa mu DPP mo, Kabambeyo akhale mtsogoleri ku DPP, chifukwa Peter Mutharika adamusankha Kabambe kuti atenge chipani cha DPP achisogolere ngati mtsogoleri. Izi zidakwiyitsa Chinakondwani Nankhumwa, amene adayamba kupanga maphokoso kumene kuja, kulimbana-limbana, ndipo kudali chipwirikiti. Kenako chipwirikiti chitakula, a Peter Mutharika adaona kuti iyayi, uyu nkhondo iyi sitheka imene ndikumenyera Kabambe kuti achitenge chipanichi, koma apa tipange bwanji? Ndi pamene a Peter Mutharika adayamba kunena kuti basi, ayima iyeyo kufuna kuthesa makani chipani mmene mu DPP mo. Kenako ataona kuti apa game iyi kuti tiyigwetse MCP tipange bwanji, anakambirana zotumiza Chilima. Atamwalira Chilima uja, adakambirana zomutumiza ujeni Kabambe kuti akayitenge UTM ayilowetse mu DPP. Ndipo atapita kumene uja Kabambe adayitenga UTM, komano padavuta pona kuti zomwe adakambirana zoti Kabambe ndi amene ayimire kuchero ku DPP ko, ku UTM ko, angosankha ngati running mate kuti zipanizo zipitire limodzi, zimene adakambirana nazo zidali zovuta kwambiri. A DPP adazisintha poyerayera kuti basi, a Peter Mutharika ndi amene ayimirire basi, Kabambe angokhala azingoyembekezera kuti kusogoloko azamusiyire chipani cha DPP, koma UTM yo pamenepo atayithesa, atayiloweseratu mu DPP mu, itatheratu, itabwerera kwawo ku DPP. Nkhani yonse ndi imeneyo. Nde mukaona anthu akunena kuti, "Ah, Chilima anaphedwa ndi MCP," kumene koko amene ndi manyazi, chifukwa pa imfa imene ja anthu amene akadayenera kumalozedwa chala ndi a DPP, chifukwa samakhala nawo bwino Chilima. A DPP Chilima samafunira zabwino, ndipo imfa imene ja adakondwera nawo, adasangalala kwambiri imfa ya Chilima. Kunali kudikula pa imfa ya Chilima. Dani weniweni wa Chilima, amene anali dani weniweni, ndi amene amaoneka ngati kuti akhuzika pa maliro amene aja. Kukhuzika uku ndikumasangalala, kumanamizira mbali ina kukhuzika, mbali inayonso ndikumasangalala pa maliro. Mutha kuona kuti anthuwa ndi anthu ombwambwana. Panali mwambo wosegulira kabungwe limene lija lokhuza na Chilima Foundation. Kumene kuchako adaliso Kabambe sadapite, akuti chifukwa kudali auchene achakwera, nde sangapite kukakhala ndi munthu amene wapha Chilima. Ndefunso kumafunsa kuti kodi Chilima, kodi uchene Daliso Kabambe ndi ndani kwa Chilima? Daliso Kabambe ndi amenenso amadana kwambiri ndi Chilima. Nde ngati akubanja amuyitana President Chakwera, iwe ndi ndani, munthu woti si wakubanja? Zikukhuza bwanji pamene pamene muziwa kuti anthu awa ndi anthu osowekera khalidwe? Anthu a DPP wa amatha kuchichita chinthu ichi akaona kuti achitisidwa manyazi, nde chinthu ichi amachitembenuza kukhala ngati apanga siwo. Lero lino ndi chifukwa yake imfa za anthu ochuluka kwambiri zimene zachitika mu dziko muno, zimene azipanga a DPP wa, amakhala busy siku ndi siku kumayankhula, kumanena anthu ena osapha kuti ndi akupha, pamene akupha aliyo. Ichi ndi chipani chosowekera khalidwe. Akafuna kupanga zipongwe amakonda kukapangira kumachinga, cholinga choti ayipise kumene kuchako anthu achiyawo, chifukwa akudziwa kuti kumachinga anthu ambiri kumene kuja ndi a UDF. Amene anaotcha galimoto ya MCP amene adali a DPP, ndipo pano pa a DPP akhoza ziwembu zikuluzikulu zoti awapangira anthu, aziwapangira anthu a MCP mu zina loti UDF. Anthu a MCP aziona ngati akupanga zimezi ndi a UDF, koma ali a DPP wo. Kuli ziwembu zambiri, muziona ziwembu zina ndi zovala makaka a chipani cha Malawi Congress Party ndi kumamenya anthu a UDF. Ali ndi mantha, cholinga chawo akutchera zakusogolo kuti ngati patakhala kuti 50 plus 1 sidapezeke, ndiye kuti anthu a UDF azawade anthu a MCP, anthu azipani zina ndi zina azawade anthu a MCP. Ndiye zipongwe zimenezo zakhozedwa, muziona ndithu zikuchitika kusogoloko. Mwaona a DPP akuvala ma T-shirt ngati mmene adapangira nthawi imeneyo, anavalavala ma T-shirt anankhumwa ndikumakambirana ati zofuna ku ujeni, zofuna kulanda chipani cha DPP. Okhaokha makadeti adali okhaokha makadeti. Nkhani imene itafufuzidwa, zidali zochita kupanga, inali filimu yawo ya anthu awa DPP wa. Mmenemwe ndi mmene amachitira anthu amenewa. Ndi anthu osowa mwambo, ndi anthu ochita ndale zawo zimakhala zoyipa, zoyipisirana. Lero lino kumakambirana ndi makampani zogulisagulisa zinthu m'Malawi muno, kumakambirana ndi amwenye kuti azikweza zinthu mitengo, cholinga choti Chakwera, ulamuliro wa Chakwera uyipe basi, iwo abwerere boma. Koma sizingatheke zimenezo. Anthu akudziwa kuti zinthu zinazi zikukwera pa zifukwa za ndale. Chiyambirani dziko likale, nthawi ya Kamuzu kufikira nthawi ya Peter Mutharika, nthawi ino ya Chakwera ino ndi nthawi imene mafuta akupezeka kwambiri ku Malawi okwanira. Mafuta malita akubwera ochuluka kwambiri kusiyana ndi mbuyomu. Ndiye muone panopa, mbuyomu mafuta amabwera ochepa ku Malawi, koma mafuta amakhala samatha. Kodi lero lino chikuvuta ndi chani? Mafuta akubwera ochuluka, koma mafuta kungobwera wiki imodzi mafuta atha. Chikuchitika ndi chani? Chikuchitika ndi chani? Alowereramo anthu awo kumatenga mafuta mobisa kumakagulisa kunja, cholinga choti boma ili lioneke loyipa, chifukwa anthu ama system onse akwaziwa bomamo opangira zipongwe. Ndi chipani ichi chimene chikusokoneza zinthu. Muone zisankho izi zikungoti Chakwera awina, chisankho chathera pamenepo. Muone vuto lonse lili lizakhala kuti latheratu, azakhala kuti angozunzitsa Malawi, komano palibe chimene apindula. Ndi anthu oyipisisa kwambiri. Uyu Vitumbuko Mumba, anthu ena mmadabwa, kodi Vitumbuko Mumba amakonda anthu pachifukwa chani? Vitumbuko Mumba ndi amene alisegula dziko, awasegula anthu m'maso, chifukwa choti amayendera makampani kumaona anthu ena amwenye abisabisa mashuga, kwafunsa kuti zikukhala bwanji? Akutumidwa ndi anthu andale, andale ake ati a DPP, kutumidwa ndi a DPP kuti azibisa shuga, Malawi azivutika. Akuti iwo imene ndi kapeni, amalolera kupanga china chilichonse kuononga ndalama zina zilizonse zimene amabazija, chifukwa chomwe akuonesesa anthu a DPP wa chimene akufunisisa kuti azionongeretu ndalama, aononge ndalama, apereke ndalama kwa anthu, chomwe akufunisa chonena kuti abwerere bomamo ulendo uno, chifukwa ngati akuziwa kuti ngati sakubwerera boma panopa ndikuti DPP yo yatha. Ngati DPP sikubwerera boma panopa, DPP yo yatha. Ndifuna kuonesesa kuononga kena kalikonse kamene ali nako kuti basi cholakwikacho chilakwike. Akufuna kuti abwerere bomamo. Ndiye muzizifunsa kuti ndalama zimene akuononga panopazi kumapasa anthu amarediyo aziyankhula za Afrobarometer zamaboza, aziyankhula za migwirizano kwa otenga anthu azipani zina ngati zisilu kuti apite akapange gwirizano chipani chimenecho, kumanena kuti zipani zinazo ndi zokutha chipani koma cha DPP, kumagwirizana ndi anthu amarediyowa, kumagwirizana ndi anthu awomanama kuti ndi omenyera mafuluwa. Ndiye muzizifunsa kuti kodi ndalama zimene akuonongazi, kodi azazibweza motani akazalowa bomamo? Izakhala misonkho yanu, ndipo kuzakhala kuvutika, kuzakhala kusauka mu dziko muno. Komanso inu mukamona munthu wina akunena kuti, "Ah, tiyeni pangani mgwirizano ndaujeni zipani zonse, pangani umodzi muombole Amalawi." Amalawi adapulumutsidwa kale mu 2020 chifukwa choti DPP imazunza Amalawi, ndipo mgwirizano udachitika. Komanso kuchulukitsa zipani sikungapulumutse misonkho ya Malawi, chifukwa zipani zikachuluka zoyendera limodzi ndekuti chuma cha chuma chimawonongeka. So chifukwa chipani chilichonse chimafunika kuti chidye nawo mmemo umenewo, nde dziko silingayende bwino ngati dzikolo zikuyendesedwa zipani, zikuyendesa zipani zochuluka. Palibe kuyenda bwino dziko. Inu muone zipanizo ngati zilipo zochuluka, UTM idye, UDF idye, DPP idye, AFORD idye, PP idye, mmene inu mukunenera kuti zipani zipite pamodzi, kodi zipani zonse zija zidye, kodi msonkho wa Malawi ukhalapo? Ndichifukwa ndikunena pano kunena kuti onse amene amakakamira zoti ah, zipani zipite pamodzi, zigwirizane ndi anthu a DPP, apange gwirizano, nkhani yaketu ndiyowononga misonkho ya Malawi. Zipani ngati zapita gulu, palibe kupulumutsa misonkho ya Malawi pamenepo, koma kuwononga misonkho ya Malawi. Koma anthu ophunzira amafuna azikutenga inu Amalawi ngati anthu opusa, ngati zisilu, koma choona chenicheni sichingasinthe. Ngati zipani zayenda gulu, palibe kusamalika msonkho wa Malawi pamenepo. Utetezeke bwanji msonkho wa Malawi? Chipani chilichonse chofuna chidye. Inu mwaona Achakwera atapanga gwirizano ndi zipani zinazi, ataona kuti ndizunzitsa Malawi, zipanizi zachuluka, chipani chilichonse chofunika kuti chidye, zotsatira zake zina langa liyipa ndiyipe ndine. Adapanga chani Achakwera? Adapanga chani? Ndi umene mudaona uja, munaona zikuchitika. Anthu ena akuti chifukwa sakuganiziridwa, sakupasidwa ndalama, achina Boni Kalindo adayamba kutukwana Chakwera chifukwa sakupasidwa ndalama, kusiya zandale, kunamizidwa kukhala omenyera maufulu. Munaona achina uyu ndani uyu, uyu Enoch Chihana, atapasa unduna anaba kumene kujako. Chakwera adaona kuti ah, sizamasewera, adakwapula anthu ena ndi ena ati azipani amene anapasidwa ntchito maunduna osiyanasiyana mboma muja, amapanga zinthu zosayenera, kumaba ndalama. Inu mukuziwa kale ngakhale ku UTM uku, UTM idalemera kanthawi kamodzi, AFORD panopa idalemera nthawi imodzi, kukhala ngati kuti zipani zonse zidali pamodzi zikufuna zikukanganirana, zikugawana chuma cha misonkho ya Malawi. Kodi dziko lingapulumuke? Chipani chipite pachokha kuti misonkho yathu ipulumuke. Zipani ngati zipite pagulu, palibe kupulumutsa msonkho wa Malawi pamenepo. Tazionera pa MCP. Tithokoze kuti Chakwera ndi munthu wozindikira, adayionera mwachangu, adaona kuti ya akuluakulu tizunzitsa Malawi, aliyense apange zache. Ndi uja mmaona uja, sitikudya nawo, tidasonkha nawo, akuti sitikudya nawo. Kufuna akufuna amafuna lazilandira ndalama, chifukwa sizingatheke wina aliyense akhale nduna, sizingatheke, zili ndi malire zimene zija. Sizingatheke aliyense akhale boma, mwagwire ntchito bomamo. Kodi nanga anthu enawa othandizirawo angadye chani mmakwawo? Ndiye ngati zipanizo zapita pagulu, palibe kupulumutsa msonkho wa Malawi, ndi mavuto okhaokha. Izi za migwirizanozi timangoyankhula chifukwa pa nthawiyo tafuna kuti tithandizidwe, ndiye timangoyankhula, pangani gwirizano ndi ife, koma tikudziwa kuti zinthuzo sizingapulumutsa Malawi. Inu munaona achina Patricia Kaliati nthawi imeneyo ali nduna akudyerera bomamo, amayankhula motumbwa. Achina wa achina uyuyuyu owoma mutu uyu wapita ku DPP, achina Chihana, amayankhula motumbwa ali nduna pamenepo. Koma atasinthidwa maunduna aja kuyika anthu ena, ndi pamene adayamba kuti basi tituluke migwirizano. Adatulukatuluka mgwirizano, kuthandiza kuti mgwirizano si wabwino ndipo siungachitika kumala mgwirizano umene ungapulumutse dziko lino. Sizingatheke zimenezo, chuma chikhoza kuwonongeka. Ndiye pano ndikhoza kunena kuti mukamona munthu wina akunena kuti zipani zipange umodzi zithandizire DPP, munthu umuone ngati munthuyo ndi wamisala, kaya ndi wa pa TV, kaya ndi womenyera ufulu, mumutenge munthuyo kuti ndi wamisala, chifukwa ti DPP singapulumutsa Malawi. Nkhani yanga yomaliza ndiyonena kuti m'Malawi munomo zipani zimene ndikuziona kuti ndi zipani zabwino komanso zipani zamphamvu ndi zipani ziwiri. Pali chipani cha MCP komanso pali chipani cha UDF. Izi ndi zipani zazikulu mu dziko muno, si zipani zomazipangira zamasewera. Inu amene simungafuna kuvotera MCP, mavoti anu perekani ku UDF. Inu amene simungafuna kuvotera UDF, mavoti anu perekani ku MCP. Zipani mu dziko muno zilipo ziwiri zokha, zipani zinazo za anthu akuba. Tiyambire PP, kanthawi kochepa amayi Joyce Banda anagulitsa ndege, ndalama kukadyera kunja, kuba ndalama za cashgate, kusaukitsa Malawi. Kubwera pamenepo Peter Mutharika adawononga chuma cha dziko lino mothandizana ndi Kabambe. Kabambe ndingophatikizira komweko chifukwa Kabambe ndi ali ku UTM, koma ndingophatikizira komweko kuti UTM yonse ndi yoyipa, chifukwa akusogola UTM yo ndi munthu wakuba Kabambe. Ndiye UTM mmene ithesedwere UTM, mmene umonso ndi mmene ithesedwerenso DPP. Zipanizi sizikufunikira kwa Malawi, ndi zipani zakatangale. A DPP akamanga misewu yosalimba, ndalama zokumaba, kumangoononga ndalama, kumayika miyala ya maziko, koma zitukuko osamapasa anthu. Lero lino zawo uyu Chakwera wangobwera koyambilira mose mmene iye ija adayika miyala ya maziko, Chakwera wachosachosa miyala ija kuyika muzitukuko mmene muzamphamvu zija. Ndezi zipwambwa zina kumanena kuti chitukuko chimene chadachiyamba kala Peter Mutharika, muzinena kuti mwala umene anayika Peter Mutharika awuchosa Achakwera, ndipo Achakwera amangapo pamalopo. Musiyanisa kuyika mwala wa maziko ndi kumangapo chitukuko, muzisiyanisa zinthu zimenezo. Mombera University anangoyika mwala wa maziko ndikuba ndalama kuthawa, moti chilichonse chikuchitika amene paja ndalama za boma limene la Chakwerali. Misewu yonse, mabridge onse amene mukuwaona, zipatala zonse mukuziona zija, ndalama zimene zikulowa mmene muja, ndalama zake sizikuchoka boma la Peter Mutharika, zikuchoka boma lake la Chakwerali. Ndiye zipwambwa inu mukamane kuti zinthu zimenezo adaziyamba Peter Mutharika, adaziyamba kuti kuyika mwala wa maziko ndikuyamba chinthu? Kodi Achakwera akadakhala kuti ndi dolo, akanakhala ndi khuluku ngati mmene ali Peter Mutharika, bwezi twakupanga tu nayenso tu zomwezo tu zomangoyika miyala ya maziko, bwezi akupanga zimenezo. Ndiye muone Chakwera zimene apanga mose tu mmene amanga zitukuko, kunalibe tu za miyala zitu zomabera misonkho ya Malawizi, kunalibe zimenezi. Mastadium onse amangidwa aja kuzomba, kuzimba uku uku, kaya kuuchini kuchikwawo kucha, mastadium onse amanga aja kuzomba, mastadium onse amangamanga aja, palibe pamene adayikapo mwala wa maziko. Chakwera amangobwera kungolozera, chitukuko chiyambika pamenepo. Chakwera amangolozera kuti sewu ukamatha mwezi wa mawa uyambidwe, ndiye Chakwera ameneyo. Chakwera amangolozera kuti sewu wakumakanjira wopita kumangochiwo uyeze inu umenewo. Ikamatha miyezi yakuti msewu umene uyambike, ndiye Chakwera ameneyo. Zipatalaso chimodzimodzi, ma mega farmso chimodzimodzi, njanje izi, masitima amene ayamba kubwererawa chimodzimodzi. Phunzitsi Katakwe pano pa Independent Voice Malawi Group kuphunzitsa Amalawi. Ndakwiya nanu kwambiri nonse amene mudawononga dziko lino, inu anthu a DPP, anthu oyipisisa kwambiri, inu anthu a UTM. Mwatenga munthu wakuba, Dalitso Kabambe. Amalawi sangavotere UTM. Amalawi chipani koma cha MCP. Amalawi, ngati mungadane ndi MCP, perekani mavoti ku UDF. Ngati mungadane ndi UDF, perekani mavoti ku MCP. Zipani m'Malawi muno ndi ziwiri, MCP, UDF. Zikomo kwambiri.